Sakantikon Tekmerani channel-ona rimchaksoa. Te·brong acharko tarie mesokangna am·enga. Na·simangko anga mingsa mol·molatna sikenga. Na·simang angni videos-rangko like ka·pabo, share ka·pabo aro subscribe ka·kuja ong·ode ka·jolatpabo. Ia changde dal·dalesa tarienga. Dal·dale tarion be·en dake tine cha·na man·kala. Name tariode do·o be·enna batean tobatpila. Saobarangde dal·dale tariako namnika, indiba saobarangde chonchonako namnikskaa. Dal·oba chonoba te·brongsan ong·ani gimin toade apsanaia. Skanggipade tarigimin te·brongko ritchengna gita nanga. Agrepile nom·dugana gitaba nangja. Minit 15 ba 20-rang ritoan tiktak namaia. Minit 15-ni ja·mande de·onaiaha. Ritgimin te·brongko ra·rikeming chikode pake galaiaha. Uni ja·mande uko ka·sinatchengna nanga. Te·brong ka·sinahani ja·mande holdiko chamos 3 kuatengaha. Karikoba puatengaha, chamos 4. Acharode kariko bang·kale nangaia. Iako name mix ka·manani ja·mano salo ramna gita gitcherao donatengaha. Sal rakao konta 4 ba konta 5 mangna ramna nanga. Name ran·breja ong·ode achar sogen. Panch poronko chamos 2 jakkalenga. Karai ding·ao second 30 mangna jo·srake ra·chengna gita nanga. Indake jo·srakora masala similbata. Masalakoba agrepile bine gatjaenga. On·titisan ataia. Jal·ik grankoba rong 15 jakkalenga. To kap 2. To ding·ahani ja·mande an·chingming rasin gipokko sikatengaha. Jirakoba chamosa sikatengaha. Coriander powder-koban chamosa. Iako minit 2-na jo·emingde ka·sinatchengna nanga. Ramgimin te·brongo skanggipa panch poronko puatengaha. Uni ja·mande jal·ikran. Chamos 4 achar masala. Achar tariode ia masalakode bang·kale on·na gita nanga. Ia angni jakkalgipa local made achar masala. Uni ja·mande chamos 2 chili powder. Ia gimikko name mix ka·engaha. Ia da·sio jokgipa ka·sinaha. Da·o rudabatengaha. Da·o iako name mix ka·taiengaha. Ru·ute donna am·enga ong·ode, toko bang·kale on·bo. Angni da·o jakkala gita cup 2-de chu·ongjawa. Uni ja·mande vinegar-ko chamosa. Vinegar baksaba changsatai name mix ka·taiengaha. Sile nikaha. Masalarangba, torangba namen chu·ongaha. Cha·atna gitik dakaiaha. Acharrangkode pangnan glass-ni ba ceramic-ni bosturangosa dono nambata. Plastic-rango ba steel, copper dakgiparango dona ong·ode, acharni acid-rangming react ka·eming acharko nosto ong·ata. Indiba, dingtangmancha cha·anina tarigipa plastic-kode chipe dona namtaipil·a. Angaba ia glass-ni container-osa tarigimin acharko chipe donenga. Salbonga ba antisarangna salo rame donani ja·mande cha·na namaignok. Ru·ute done cha·na ong·ode toko jimkale on·na gita nanga. Chingade antisa antignirangon bon·aigen. Uni gimin toko bang·e on·jaha. Na·simang ia video-ko namnikaha ong·ode like ka·pabo, share ka·pabo. Pilakkon mitela.